Ystafell Yr Ymlusgiaid, Pennod 7. Wel, tewch a sôn, meddai llais y tu ôl iddynt. Roedd Steffano'n sefyll yno, y ces du gyda cro arian disglair yn ei ddwylo ac yn cogio ei fod newydd gael siop ddychrynllyd. Bydd llawer ohonoch, ond nid pawb, yn gwybod mae ystyr cogio yw esgus neu smalio. Nad oedd Claus yn gyfarwydd ar ystyr, gallai efau chwiorydd weld yn amlwg mae esgus ei fod wedi cael sypreis oedd Steffano. Bu damwain erchyll aeth Steffano yn ei flaen. Cafodd ei gnoi gan neidr. Fe gaiff pwy bynnag ddaw o hyd iddo sioc y diawl. Ceisiodd Violet siarad, ond oedd ei llwnc ddim yn gallu stymogi'r geiriau, fel petai marwolaeth yn cwmawd yn fwyd oedd yn blasu'n ddrwg yn ei cheg. Chymerodd Steffano ddim sylw ohoni. Wrth gwrs, pan ddaw rhywun o hyd i gorff Dr Maldwyn, fe fyddan nhw'n holi beth ddaeth o'r plant amddifad at gasna oedd yn byw dage. Ond na heidiwch, chewch chi byth mo'ch daw. Sôn am hynny, mae'n hen bryd i ni fynd. Bydd y Prospero'n hwylio o'r harbwr Tesog am 5, ac fe hoffwn i fod y cyntaf ar ei bwrdd. Bydd gen i ddigon o amser i fwynhau potelad o win cyn swper wedyn. Siwt allech chi, sibrydodd Claus yn wan, gan fethu tynnu lygaid oddi ar wyneb gwelw Uncl Mawd. Siwt allech chi wneud hyn? Siwt allech chi ladde? Tut, meddai Steffano, wrth gerdded draw at gorff Uncl Mawd. Fe ddylai fod yn gwbl amlwg i ryw grwtyn holl wybodus fel ti, mae cael ei gnoi gan neidr naeth dy hen Uncl Tew, nid cael ei ladd gen neb. Edrych mor welw yw ei groen, weli di fel mae'r llygaid gwag na'n rhythu. Dyna ddigon, mynodd Violet. Peidiwch a siarad fel na. Digon gwir, cytuno Steffano. Does dim amser i glebram. Mae dan ni long i'w daw. Mae'n bryd i ni throi hi. Dyn ni ddim yn mynd i unman da chi, meddai Claus. Gwingau ei wyneb dan straen ei ymdrech i ganolbwyntio ar y perygl roedden nhw ynddo. Fe aroson ni yma tan ddaw'r heddlu. A siwt fydd yr heddlu yn gwybod bod angen iddyn nhw ddod yma, gofynodd Steffano. Rhaid i ni ffonio nhw, meddai Claus, a chamu tuag at y drws. Gollwng Steffano'r ces o i law, a'r cro arian yn creu sŵn mawr wrth ddisgyn ar y llawr marmor. Cymerodd yntau gamneu ddau ymlaen a sefyll rhwng Claus a'r drws, ei lygaid yn goch gan gynddaredd. Rwy wedi danto'n rhan gorfod egluro popeth i ti. Wyt ti wedi anghofio hon? Tynnodd y gyllell a'r swydus o'i boced unwaith eto. Mae hi'n finiog iawn ac yn awyddus i achosi niwed i ti. Bron mor awyddus a fi. Os na wneud di ifuddhau i mi, fe gei di niwed corfforol difrifol. Ydy hynny'n ddigon clir i ti? Nawr, ewch i mewn i'r blwmin jeep na. Peth anghwrtais iawn i'w wneud i'w rhegi fel y gwyddoch chi, rwy'n siŵr. Mae hefyd yn ddiangen fel arfer. Ond roedd ar y Baudelairiaid ormod o ofn i dynnu sylw Steffano at hyn ar y pryd. Yn lle hynny, fe gymeron nhw un cip olaf ar ei hewythr druan, cyn dilyn Steffano at y blwmin jeep y tu allan. Ei bod hi eisoes yn cario baich drom, gorfodwyd Violet i gario'r ces trwm hefyd, ond prin ei bod wedi sylwi hyd yn oed, wrth gofio am y sgwrs olaf gafodd hi, ei chwaer a'i brawd gydag Uncl Mawd. Torrodd chwys oer drosti wrth feddwl nad sgwrs go iawn oedd hi o gwbl mewn gwirionedd. Wrth deithio nôl ar ôl gweld zombies yn yr eira y noson cynt, fe fyddwch chi'n cofio bod y plant wedi ymgolli gymaint yn ei gofid am Steffano wnaeth nhw ddim torri'r un gair ag Uncl Mawd.
Hyd yn oed pan stopiodd y jeep o flaen y tŷ, y cyfan wnaethon nhw oedd ei heglu hi am y llofft, heb hyd yn oed ddymuno nos da i'r dyn oedd nawr yn gorwedd yn farw o dan gynfas wen yn Ystafell yr Ymlusgiaid. Fedrai Violet ddim cofio a ddywedon nhw diolch yn fawr hyd yn oed, wrth y dyn a fu mor glen a mynd â nhw i'r sinema. Toddodd yr atgofion yn niw du yn ei meddwl. Efallai ei bod hi a Kraws a Sonny wedi dweud diolch Uncle Mawd pan oedd e'n codi'r tecynau iddyn nhw i gyd ar y ffordd i mewn, ond oedd hi ddim yn siŵr. Agorodd Steffano drws y jeep a ddefnyddio'i gyllell i gyfeirio Kraws a Sonny at y sedd gefn gyfyn. Gorfodwyd Violet i eistedd yn y sedd ffrant, nesaf at Steffano, gyda'r ces yn ei chwl. Gobeithiau'r tri phlentyn amddifad na fyddai'r injan yn tanio, ond roedd ei hewythr wedi edrych ar ôl ei gerbyd yn dda, a chychwynodd y peiriant yr eiliad y trodd Steffano o'r allwedd. Wrth i'r cerbyd symud ar hyd y dreif, cymerodd Violet, Kraws a Sonny gipolwg ar y perthi a'r siap seif ac Ystafell yr Ymlusgiaid, lle roedd Uncle Mawd wedi dod â chymaint o greiriau at ei gilydd o dan yr un to. Roedd ef ei hun yn un o'r creiriau hynny nawr, a chymaint oedd y tristwch oedd yn pwyso arnynt, dechreuodd y tri lefain yn dawel. Anodd iawn bob amser i'w derbyn y sefyllfa pan fydd rhywun sy'n anwyl i ni'n marw. Mae pawb yn gwybod mai dim ond dros dro y byddwn ni yn y byd hwn, ac y bydd pawb yn gorwedd yn llonydd o dan gynfas wen un ddydd, heb deffro byth mwy. Ond serch hynny, mae'n dal yn sioc o'r newydd bob tro mae'n digwydd i rywun sy'n agos ato ni. Os ydych chi erioed wedi cerdded i fyny'r grisiau yn y tywyllwch a chamgyfrif nifer y grisiau, mi fyddwch yn gyfarwydd â'r teimlad. Rydych chi'n rhoi eich troed i lawr gan ddisgwyl iddi gyrraedd grys, ond mae eich troed yn disgyn rai modfeddi drwy'r awyr cyn cyrraedd y llawr, a dyna pryd y byddwch chi'n sylweddoli eich bod chi ar y landing, nid ar rys. Am eiliad, mae'r lle'n ddu bitch a'r sioc yn ddigon i wneud eich bolach i droi. Ond cyn pen dim, mae eich traed wedi ail sefydlu eu hunain a chithau'n dod i ddeall beth ddigwyddodd. Nid dros Uncle Mawd yn unig y collodd y Baudelairiaid ddacrau, ond dros ei rhieni hefyd, a thros y cam gwag hwnnw yn y tywyllwch sy'n rhan o bob colled fawr. Beth oedd ar fin digwydd i'r Baudelairiaid? Roedd Steffano wedi llofruddio'r dyn oedd i fod i edrych ar ei holau, a nawr roedden nhw ar eu pennau eu hunain, unwaith eto. Pa gynlluniau oedd gan Steffano ar ei cyfer? Doedd e ddim i fod i ddod gyda nhw i Beryw, ond nawr fe fyddai ar fwrdd y Prospero, doedd dim byd yn sicrach. Ac yna beth? Pwy allai ddod i'w hachub ym Mheryw? Oedd Steffano'n mynd i lwyddo i ddwyn ei ffortiwn? A pha ddyfodol fyddai i'r amddifaid wedyn? Cwestiynau dwys a difrifol iawn oedd y rhain, bob un, rhai mor ddwys a difrifol nes bod y tri wedi ymgolli ynddyn nhw'n llwyr. Mor llwyr yn wir, fel na sylwodd yr un ohonyn nhw fod Steffano ar ddyn taro yn erbyn cerbyd arall tan i'r glec ddigwydd. Roedd yna sŵn erchyll ac aflafar iawn wrth i fetel a gwydyr fynd ben a'i gilydd. Taflwyd y plant i'w llawr gyda hergwd mor egur nes ei bod yn ofni bod ei stumogau wedi glanio ar y sedd. Neitiodd y ces oedd ar gol Violet i mewn i'w hysgwydd, cyn tasgu ar ffenest flaen y jeep ac wneud i'r gwydyr gracio'n 12 rhan a chreu patrwm a edrychau fel gwe pry cop. Ar ôl gwychian ei syndod, ceisiodd Steffano droi'r lliw i bob cyfeiriad, ond oedd dim yn tycio. Roedd y car bach du a jeep Uncle Mawd wedi croen sownd yn ei gilydd, a'r cyfan oedd i'w glywed wedyn oedd hergwd sgwishwyd arall, wrth i'r ddau gerbyd syrthio i ffos fwdwyd ar ymyl y lôn. Anamal iawn y gallwch chi honni bod damwain ffordd
yn digwyddiad ffodus, ond mae modd dweud hynny yma. Gyda'r perthi anghyffredin ar y lawd yn cwmawd yn dal o fewn golwg y tu cefn iddynt, roedd taith y plant Baudelaire i'r harbwr tesog wedi dod i stop yn ddisymwth. Gwichiodd Steffano froedd arall, un o ddigder pyr tro hwn. Holl goel certhu i'r ffern, gwaeddodd, wrth i Violet rwpio'i hysgwydd i wneud yn siŵr nad oedd wedi torri asgwrn. Cododd Claus a synnu'n ofalus iawn oddi ar lawr y cerbyd, gan syllun sy'n ar y ffenest flaen doredig. Hyd y gallen nhw weld, dim ond un person oedd yn y car du a drawodd yn ei herbyn, ond roedd hi'n anodd gweld yn iawn, am fod hwnnw wedi cael mwy o lawer o ddifrod na'r jeep. Cywasgwyd ffrant y car, sy'n golygu ei fod wedi wasgu at ei gilydd fel acordion, ac roedd clawr metal un o'r olwynion yn dal i droelli ar bawmant lôn chwain, fel ceiniog enfawr sy'n methu penderfynu a ddylai ddisgyn ar ei ffen neu ar ei chynffon. Gwisgai'r gyrwr siwt lwyd ac wnaeu rhyw synau garw fel ffrwydradau bychain wrth ffrwydro i agor ei ddrws drylliedig. Pan ddaeth i'r golwg o'r diwedd, gwnaeth y synau garw unwaith eto a thynnu Hancest Wen o'i boced. Mr Poe yw e, gwyddiodd Claus, ac roedd e yn llygaid ei le. Mr Poe oedd e yn peswch fel arfer. Mor enbyd oedd ei sefyllfa, roedd y plant mor falch o'i weld, nes methu peidio â gwenyn gyffrous arno. Mr Poe, llefodd Violet, gan estyn heibio'r ces i agor drws y cerbyd. Cydiodd Steffano ynddi gerfydd ei hysgwydd dost, gan droi ei ben yn araf mwyn i bob un o'r tri phlentyn allai gweld ei lygaid sgleiniog. Dyw hyn yn newid dim, hisiodd arnynt. Rydych chi wedi cael mymryn o lwc efallai, ond dyna'r cyfan gewch chi. Fydd y tri ohonoch nôl yn y jeep ma ac yn teithio i'r harbwr tesog mewn da bryd i ddal y Prospero rwy'n addo i chi. Gawn ni weld am hynny, atebodd Violet, gan lwyddo i agor y drws a sgleifio allan o dan y ces. Agorodd Claus y drws cefn gan ganu o'r car yn cario syni. Mr Poe. Violet, holodd Mr Poe. Violet Baudelaire? Ti sy'n e? Ie, Mr Poe, atebodd. Da ni gyd yma. Diolch byth eich bod wedi taro i mewn i ni fel yna. Fyddwn ni ddim yn mynd mor bell a dweud hynny, meddai Mr Poe. Ba'r gyrwr arall oedd y ddamwain. Chi darodd i mewn i mi. Rhag eich cywilydd, gwaeddodd Steffano, gan straffaglu allan o'r jeep. Cyrrychodd ei drwyn wrth aroglu sawr drwg y rhyddigol poeth, tra oedd yn bras ganu draw at Mr Poe. Ond yna, ar ganol ei frawddeg, gallai'r plant ei weld yn iwdio'i olwg o atgasedd, ac yn codio bod yn ddrosglyd a thrist yn lle hynny. Mae'n flin cael ond geni, meddai mewn llais uchel crenedig. Y fi sydd ar fai. Cymaint i fy ngofid dros yr hyn sydd wedi digwydd, fedrwn ni ddim canolbwyntio ar y gyrru. Gobeithio na chawsoch chi niwed, Mr Ddoe. Poe yw'r enw, meddai Mr Poe, a na ches i ddim newid. Trwy lwc, chafodd neb niwed, mae'n ymddangos, ar wahân i'r car, y sylwaith. Ond pwy ydych chi, a be ydych chi'n neud dar bod y leiriaid? Fe ddyweda i wrth chi piw yw e, meddai Claus. Dim nawr, Claus, torrodd Mr Poe ar ei draws. Gadewch i'r dyn siarad. Steffano yw'n enw i, meddai Steffano, gan ysgwyd llaw Mr Poe. A fi yw, hynny yw, y fi oedd cynorthwyydd Dr Mawdwyn. Oedd? Holodd Mr Poe yn ddiamynedd. Be ydych chi'n feddwl ddyn? Gawswch i'r sac? Naddo, ond mae Dr Mawdwyn. Maddeuwch i mi. Ac gyda hynny, trodd Steffano o'r neilltu,
gan gogio bod deigryn yn ei lygad. Cododd law at ei foch a wincio ar y plant. Mae'n flin iawn gen i orfod dweud hyn, ond mae damwain anffodus iawn wedi digwydd, Mr Sioe. Mae Dr Mawdwyn wedi marw. Pow, meddwl Mr Pow. Wedi marw? Wel wir, mae hynny'n newyddion ofnadwy. Beth yn y byd ddigwyddodd? Wn i ddim yn iawn, meddai Steffano, ond yn ôl pob tebyg, cafodd ei gnoi gan neidr. Nid mod i'n gwybod dim am nadrwydd, dyna pam rwy ar y ffordd i nôl doctor, a doedd ni ddim am adael y plant ar eu pennau eu hunain dan y fath amgylchiadau. Nid ar y ffordd i nôl doctor yn ei, gwaeddodd Claus, mae e'n mynd â ni i Beryw. Fe welwch chi pam na fedrwn ni adael y pethau bach ar eu pennau hunain, meddai Steffano, gan roi ei law yn ffug dadl ar ben Claus. Maen nhw'n amlwg dan straen. Roedd Dr Mawdwyn ar fin mynd â nhw i Beryw heddiw. Oedd, rwy'n gwybod, dywedodd Mr Pow. Dyna pam ro'n i ar frys i gyrraedd gyda'i holl stwff, cyn iddyn nhw adael. Claus, rwy'n gwybod bod hyn yn anodd, ond rhaid i ti deall bod Dr Mawdwyn wedi marw, ac nad wyt ti'n mynd i Beryw wedi'r cwbl. Mae'r trip wedi'i ganslo. Ond Mr Pow, meddai Claus yn grac. Dyna ddigon, mynydd Mr Pow. Mater i oedolion yw hyn nawr. Rhaid gael o meddyg ar frys. Pam nad ewch chi draw i'r tŷ, ac fe aeth y plant a minnau yn ein blaenau i nôlyn, cynigiodd Steffano. Diffts, gwychiodd Synnu, gan olygu, dim ffiars o berig neu rhywbeth tebyg. Pam nad awn ni i gyd yn ôl i'r tŷ, ac fe ffonio ni am ddoctor, meddai Mr Pow. Amrantiodd Steffano, a throdd ei wyneb yn ddu gan ddigder am eiliad, cyn iddo lwyddo i gadw rheolaeth arno'i hun. Wrth gwrs, meddai, syniad da, dwi ddim yn gallu meddwl yn glir. Nôl â ni mewn i'r jeep blant, dilynwch chithen eich car chi, Mr Pow. Da ni ddim yn mynd i unman gyda chi, beth eto, meddai Claus yn gadarn. Mewn difri calon, Claus, meddai Mr Pow, ceisia ddeall, mae hyn yn fater difrifol iawn. O'n i ddim a wnaeth fy nghar i danio hyd yn oed, dyna'r unig drafferth. Rhowch gynnig arnau, meddai Steffano, ac aeth Mr Pow yn ôl at ei gar. Eisteddodd yn sedd y gyrwr a cheisio troi'r allwedd. Daeth rhyw synau gwlyb, garw o grombil yr injan, digon tebyg i sŵn ei bes o chef, ond doedd dim modd ei chychwyn. Mae'n farw Gerain, gwaeddodd Mr Pow. Dyna fyddi dithe hefyd, toc, mwmiawodd Steffano i gyfeiriad y plant. Ystyr Gerain yw corff marw, ac mae'n dweud bod rhywbeth yn farw Gerain yn golygu fod yn hynod farw. Ond oedd Mr Pow ddim wedi clywed geiriau bygythiol Steffano. Fe a fi a'r plant nôl i'r tŷ yn y jeep, meddai Steffano wedyn, mewn llais uwch. Cerddwch eitha ar ein holau, does dim lle i bawb, gweitha'r modd. Gwgodd Mr Pow, ond mae'r car yn llawn dop o fagiau. Dwi ddim am adael trwy gareddau'r plant ar y Miller Lawn. Pam na rown i'r cases yn y jeep, ac fe gerdda i a'r plant yn ôl i'r tŷ. Gwgodd Steffano. Wel, fe ddylai un o'r plant ddod da fi, rhag ofn i mi fynd ar goll. Gwenodd Mr Pow. Go bryn yr ewch chi ar goll. Dac o'r tŷ, draw fanna. Dyw Steffano ddim am i ni fod ar ein pennau ein hunain yn eich cwmni, meddai Violet o'r diwedd. Roedd hi wedi bod yn aros ei chyfle. Ofni mae y byddwn ni'n dweud wrth chi pwy yw e go iawn a be sy'n ar y gweill ganddo. Am be mae hi'n sôn dywedwch, gofynnodd Mr Pow i Steffano. Sgen i ddim syniad, Mr How, atebodd Steffano, gan ysgwyd ei ben a gogu ar Violet. Tynnodd Violet anadl ddofn. Iarll Olaf yw hwn, meddai, gan bwyntio at Steffano. Roedd e ar fin yn cipio ni pan ddigwyddodd y damwain. Pwy ydw i? Gofynnodd Steffano. Beth ydw i ar fin ei mynd? Edrychwch Mr Pow yn ofalus ar Steffano. Rhaid i chi faddau i'r plant, meddai, maen nhw wedi upsetio'n lan.
Dyn drwg dros ben yw Iarll Olaf. Fe geisio ddwyn eu harian, ac mae e'n dipyn o fwgan ganddyn nhw. A dwi'n edrych yn debyg i'r Iarll Olaf yma, gofynnodd Steffano, ei lygaid yn sgleinio. Nac ydych, atlebodd Mr Poe. Un ail oedd gan Iarll Olaf, a doedd ganddo'r un farf. Ond mae da chi farf, a maddeuwch i mi am ddweud hyn, does da chi ddim arlliw o eiliau o gwbl. Wedi eillio'r ail mae e, meddai Violet, a thyfu'r farf. Hawdd gweld hynny. A'r tatŵ, dywedodd Claus. Tatŵ o lygad ar ei bigwrn. Gall pawb weld hwnnw hefyd. Edrychodd Mr Poe ar Steffano, a chan godi ei sgwydda'n lletchwyth, dywedodd, ddrwg da fi orfod wneud hyn, ond mae'n amlwg bod y prantos dan dipyn o bwysau, ac fe hoffwn i dawelu ei meddyliau, cyn mynd dim pellach. Fydde ots da chi ddangos eich pigwrn i mi? Yn llawen, atebodd Steffano, gan wenyn dan heddog ar y prant. Y dde neu'r chwith. Caeodd Claus ei lygaid i feddwl am eiliad. Y chwith, meddai. Cododd Steffano ei droed chwith a'i gorffwys ar fymper y jeep. Edrychodd ar y Baudelairiad a'i lygaid sgleiniog wrth iddo godi godrau drowsus streipiog llawn steiniau. Craffodd Violet, Claus, Sunny a Mr Poe ar ei bigwrn. Cododd y trowsus yn araf fel codi llenni ar ddechrau drama, ond doedd dim tatŵ o lygad